Y feliz mainta, televidente, bon bini na Nos Mainta awe djabièrnè ku ta 12 di yanüari. Pabien na tur esnan kumpliendo aña awe. Nos ta un otro fin di siman, e di dos fin di siman di e aña aki 2024, y esaki ta un fin di siman di karnaval una bes mas. Sigur feliz mainta, koleganan. Feliz mainta. Sigur, sigur. Di mi parti mi kier desea bo tur un feliz mainta. Den nomber di Smith Dollars Coffee nos ke yama bo bon bini na edicion special ku nos tin awe djabièrnè. Xiomara? Sigur ku si, nos ta deseá kada un di bosonan hopi bendishon awe un otro fin di siman. Ban hasi mihó di dje i atrobe e konseho manera semper, disfrutá di tur e aktividatnan di karnaval pero sanamente. Shon, nos esei ta importante ku bo ta sali fe kas felis i kontentu i bolbe kas felis i kontentu. Dan nos kuminsá di biaha pasobra nos ta nos tin informashon na inisio akinan di nos mainta. Ayer ta ta tin lugar lokual ta trata tumberito, mas ku klaru durante den dje bo por a wak e resultadonan, pero nos ta bai duna bo tambe. Popular den infantil tabata Ian Way, popular hubenil tabata KJ, mas ambiente KJ, best costume Rianne, rookie of the year a bai pa Queen Shine. Den kategoria infantil rey di tumba infantil a bai den nomber di Ian Tromp, Ian Way ke kantika Bo flecha mi kurason. Eso, preparando. Ey! Carnaval a fleché. Di dos lugar a keda Liziane Webb, Queen Lizzy y Huma di Paz. Wak e flecha mi kurason y Huma di Paz. Esei ta pa nos. Esei ta pa nos, si, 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 si. Den kategoria hubenil, reina di tumba hubenil, Jesenia Martinez, Queen Shine, den nos kos. Di dos lugar e ora a keda Locual ta trata den e categoria aki Kaylee Pieters, Dancing Kay, den dje para. Esaki ta ta composita pa Richard Tatu Quant, nos tin cu bay tende. Di tres lugar Tumba Juvenil, Rianne Ras, Rianne, Celebra. Esey ta ta e cantica. Pues pabien ta bay na tur e ganadornan. Oh yeah. Awe tin Calypso y Road March chikito tambe di muchanan. Ta tuma lugar den mesun lugar. Mas cu claro nos lo t'ey pero pa cubri esaki manera nos haci tambe ayera cu Tumberito djis tin ta cubri e evento y asina trece informacion bek pa e comunidad den e fin di siman aki. Esaki ta e parti tempo na ya bo ta haci cosnan ki eleccion y reina, Xiomara? As a matter of fact despues di 13 aña mi ta bay ta trahando bek pero no como host. No como host, ah. Sino field producer. Oh. Oh, bueno, hopi bon. Hunto cu Allison nos ta bay ta haciendo esaki. Pero bo tata, bo tata haci eleccion y reina tempo na yama? Oh yes, hopi, mi tata hacié como comentarista pero tambe maestro di ceremonia, mi a yega fungi hopi bia cu Ivo mes, nos a yega haci esaki, pero como comentarista tambe hopi aña cu Isaí Labadie por cierto. Ah, Isaí, verdad. Isaí ta maestro den e parti di reina, di informacion, y nos tata haci esaki tata hopi leuk. A mi tata haye leuk, anto cada e temponan aya nan tata haci nan tur separa asi, no? Sí, sí, Yung no sí. tabata bay hunto mane awo. Bay de tempo. Sí, pasobra e tempo e bo ta tin participante na cantidad. Sí, awo ki Eleccion ya. Reina Infantil, por ehempel, bo tin binti pico participante. Sí. Grandisimo. Sí, e ta tan grandi. E eleccionnan juvenil tabata grandi, no papia mes di Reina. Wow, Pero ya, esaki ta bin cu su costonan tambe cu Claro. ta hacié di e forma ku e ta awor aki. Pero na promé ku nos kontinuá ku e tópiko aki, pa bo konta nos un poko di bo eksperensia, pasobra e fin di siman aki ta bai ta un fin di siman bunito, pasobra nos ta bai elegí nos reina. E fin di siman pasá nos a kis lokual ta trata e reinan, ku ta e esunnan ku ta dirigí nos karnaval, ku ta e Prins i Pancho. E fin di siman aki nos ta esnan ku ta nos queen. Anto nos di Telaruba kier sigur indiká di biaha pasobra nos ta tuma nota tambe Cu hopi hende ta puntrando si nos lo ta transmitiendo mañan, esta djasabra, como tambe djadumingo e dos eleccionnan of e cuatro eleccionnan en cambio cual ta infantil cu juvenil mañan y djadumingo lo ta grandi como tambe señora carnaval. Esaki ta den deliberacion ainda cu e organisacion di smac, pasobra smac ta doño di e organisacion e e actividad aki. Anto ta smaak ta disidí si nos ta bai live. Oh oh. Tele Aruba, Tele Aruba, nos tei presente mañan y djadumingo. Dus nos tin nos compania nacional ta keda brinda tur loke ta trata e parti di graba y posiblemente bai live, pero esaki ta keda den man di organisadornan cual ta smaak. Awor, si mi por tuma un ehempel, Musica ta organisa Kaiso y Soca. Esaki ta sosode mesun cos. Nos no ta bay live nunca cu Kaiso y Soca. Nos ta retransmitié despues. Pa motibo cu e organisacion ta pidi esey. Dus nos ta bay ta presente mañan y djadumingo. Wardando aprobacion wanneer y bisa of deliberacion, palabra final di locual ta trata presidente di e organisacion di sma. Ami ta Esta bolbe derde bisa, no, palabra. Cada aña e cosnan ta bira mas facioso. Cada aña tin Pero su esey mi no ta reto. comprende, Nos ta paso djis- Aña. E no ta un polemica, nos ta djis bisa. Kico e ta? Es, no, no, mi ta comprendido, no, pero mi ke men pa antes ta tin con aki. No, ya. Nos ta, e ta un, e ta, e ta un fiesta di pueblo, nos ta bay pa sirbi e pueblo. Sí, sí, Como pero media. nos ta djis Como aclaria media. e, Pero nos ta awor djis aki tin aclaria e parti hopi aki. No, no, pa despues mañana no bisa pakico Telearuba no ta No, no, e ta transmiti. bon pa duna Nos ta explicacion, e aclaria, ta nos ta importante. aclaria esaki y nos lo ta mas cu claro en espera di locual ta trata e decision. Pa anuncia. Pero nos ta No, sí. bisa y nos ta sigur, tur e coleganan cu ta traha den dje, mi persona no ta traha den dje, pero Pero mi bo ta mai bin. sigur cu tur colega ta cla, nan ta geschedule pa traha mañan djasabra como tambe djadomingo. Dus nos di Live of Telearuba no live, pero e grabacion Sí, sí. of e Nos No, ta bai nos ta ei tei. pa Tei, sí. documenta esaki. Dus nos ta bai ta presente y nos ta djis en espera kico por sosode. Dus esei ta informacionnan cu mi kier a Homie, trece nos ta esaki. mi kier a papia cu bo obviamente Xiomara, pasobra abo tambe ta mas den e parti aki. Nos ta tin djaluna representantenan di APE cu ta akinan. Anto di repente ta tin un eleccion, awor nos ta tende cu Awe APE eleccion. no por participa. Awe, pero Kiko realmente pasa a keda un confusion. Mi mi bo sa na caminda pa bin akinan ma medio scucha noticia cu nan ta ta splica e pakico nan no lo participa pero segun mi e tin ke ber entre otro cu awe eleccion ta anto ya. E ta djadumingo djadumingo Exacto. Segun mi a comprende segun mi a comprende pa baha e costo di di eleccion awor na comienzo des e parti di speech segun mi e ta caminda cu tur e e reinanan ta sali den un mesun Dress, mi no ta mi no ta sigur di esaki, ku ta mesun paña, anto esaki ta wòrdu provided pa smak. Dus, en bèrdat si bo saka un reina awe djabièrnè, e ta bira difísil pa e forma parti di djadumingo ku trahe i pa mañan so, mañan so e e reina aki lo tin tempu pa prepará un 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 show. Dus, eigenlijk e no ta bira viabel tampoko pa Bo wòrdu eligí awe, anto djadumingu bo bai partisipá di bia. Ora, e general repetition a Rehearsal a wòrdu hasi kaba. Ya tuma lugá kaba. Dus mi no ta, e no ta prudente pa bai hasié tampoko. Komo si bo wòrdu eligí awe, e ta mihó, den mi opinion, esaki ta mi opinion, e lo ta mihó bo prepará bo mes ful un aña, anto partisipá na Karnaval 71 e ora como reina di bo skol. Ok. Di manera e colegio API por ta otro aña ta eligi su reina, pero esaki tin e derechi ainda di Pa bai otro Pero aña. e mas facioso ta cu e reina hubenil y e reina señora carnaval di aña pasa ta API, toch? No, no. Nan lo tin cu, nan lo tin cu baha corona. Anto jammer cu nan no por Mi ta ta kere e season ta hopi cortico, ta hopi preta. Siman pasa scolnan no a inicia ainda, ta djaluna cu a pasa scol a inicia. Dus e lo ta ta hopi dificil pa nan organisa e eleccion kisas siman pasa djabièrnè. Siman pasa djabièrnè nos a klai sali for di locual ta trata fin di aña. Y cora durante fin di aña nos tur ke celebra december tambe, esnan cu ta celebra carnaval mas cu claro ta prepara semper durante lunanan aki. Pero ku un skol ku no a habri ainda. Habri ainda, e ta bira difísil. E ta bira. Ta djis pa nos tin un komprendé kiko a sosodé. I e otro kos ta tambe ku ta talk of the day ta tumba. Festival di tumba tin algun di e bandanan grandi ku no ta partisipá ainda. Sí, nos a komprendé ku tin un rifirafa. Ta nan no ta dje contento ei, pero ya, esei ta keda na cada ken nan opinion. Exacto. Si bo no ta participa, e e tumba ta continua cu nos a comprende. Y ya, e tumba ta dia 20. Esnan cu no ta den, no ta den. Esnan cu ta den. Ta keda ta continua. Si. Esnan cu ta for ta publico. Ora bo no ta participa, bo ta publico. Publico, exacto. Esei ta asina simpel. Bo ta para pafó, ora bo ta bo ta djis un un hende ku ta mirando e kompetensia. Esei ta bai ta tumando lugar otro siman. Mi no sa kuantu partisipante. Mi a komprendé ku ta kuatro sinku banda si a firma un karta kaminda indikando nan smak nan nan malkontento. Kada ken ku nan opinion i nos tin ku respetá esei. Ya. Claro. Importante ta ku nos tin ku sigui ku selebrashon ta 70 aña di Aruba 70 aña di karnaval. Karnaval. Mi ke E nos ta sigui Nos selebr'é. tin ku sele Nos ya, ta selebr'é. tin ku selebr'é i e atrobe bo sa kuantu bishitante ta bini pa entre otro partisipá wak nos karnaval i nan ta paga hopi sèn, hopi hende no mester lubidá. E kantidat ku a kuminsá krese danki Dios, nos ekonomia ta bai bon, e bishitantenan ku ta bin pa nan wak Aruba su 70 aña. Otro parti mundu tin karnaval mas grandi ku nos, nos sa. Pero e ta nos 70 aña, anto nan ta bin pa make mei, anto mi ke men nos tin ku hasi el e grandi, nos tin hasi e bon. Nos semper por tin diskrepansia di opinion, Pero atrobe e ta Aruba su carnaval. E ta di nos, ta nos so por hals'é, o niun hende no ta bay hals'é pa nos. Asina mes, pues. E fin di semana cu ta bini na caminda aki ta bay ta fin di semana di celebracion completamente. Sigur, sigur. Y ta sigur di parti nos, nos ta start awe mes cu un tremendo celebracion, pasobra awe nos a invita Azucar. Azucar! Azucar ta den cas awe y mi unico peticion na nan tabata pa haciele un repertorio di carnaval. Carnaval. Y nan tin un sorpresa. Suku. Nos ta tin carnaval kita. Si? Kema bo ta den ambiente awe di carnaval? Total! Nan a bisa nan ta bai saca un cancion, nan ta bai toca Bai Plat pa mi. Bai Plat? Awo, unda den dje ta awe? Esei mi mi ta faltando pa sa unda e programa di. Seitar ta ota ayera? Ayera? Ayera Seitar a anuncia tambe cu djadomingo awo pa seis or di atardi riba Canal diestres nos lo ta transmitiendo locual ta trata e 70 Years of Music Celebration, esan cu a tuma lugar Siman pasá djabièrnè, dus djadumingu awor, pa seis or djatardi nos di Telaruba lo ta transmitiendo, retransmití, e selebrashon ku ta tuma lugar djabièrnè siman pasá. Esei ta tuma lugar djadumingu awor i souiso nos ta selebrá tambe ku si nos haya pa Parcia Reina, esei lo ta riba kanal 23 e ora ei. Yes. Hopi bon. Bueno, nos Ok, kla pa kuminsá? nos ta kla pa kuminsá. Nos promé parti, nos promé segmento ta bai bira riba un dia manera awe den historia. Laga nos ban pensá aki. Awe nos ta 12 di yanüari i nos a kompilá un otro informashonnan i un di esnan òf un di e aktividatnan ku ta bin den mente riba un dia manera awe ta e temblor ku a suta isla di Haiti riba un dia manera awe na 2010. Nos a hasi esaki pa bo riba un dia manera awe den historia. Nos ta na e di 12 dia di e aña nobo aki. I riba un dia manera awe, NASA ta lansa un sonda espasial pa studia e komposishon interior di un kometa. Cristiano Ronaldo ta risibí su promé premio komo hungador di aña. Un temblor poderoso ta sakudí Haiti na 2010. I riba un dia manera awe den historia ta kuminsá awor. Riba un dia manera awe na 1807 na Leiden, Hulanda, un barco di carga cu polvo explosivo ta rementa. 150 persona ta muri den e incidente aki. Dos película ficticio, Deep Impact, lansá den teaternan dia 14 di mei 1998 i n'e mesun aña, dia 9 di juli, e película Armageddon ta bin den mente ora riba un dia manera awe na 2005, shete aña despues, NASA ta lansa for di e stashon di Forsa Aéreo di Cabo Cañaveral, Florida, un sonda espasial ku e mishon ku haña e nòmber Deep Impact. Manera ku nos por mira riba e simulashon aki, e plan ta pa manda un instrumento ku ta deseñá pa dal i perforá e kometa Tempel Uno pa studia su komposishon interior. E impakto lo tuma lugar riba dia kuater di yüli di e mesun aña. Riba e anochi di un dia manera awe na 2009, Cristiano Ronaldo a keda koroná komo e hungador di aña 2008 na Zurich, hasiendo Cristiano e promé hungadó di futbòl ku ta gana e premio aki di FIFA for di tempu ku nan a krea esaki na 1921. Un rekonosimentu úniko ku e hungador aki di 23 aña a risibí komo honor individual. E galardon a keda presentá pa e rei di futbòl, Pelé. E isla Hispaniola di kual Haiti ta kompartí ku Repúblika Dominikana ta un di e paisnan mas pober. den e hemisferio oksidental ta sufri un temblor devastador ku a hala atenshon pa apoyo mundial i te e dia di awe nan no por a rekuperá. Haiti, konosí pa su historia di aktividatnan sísmiko devastador, entre otro na diesshete 51, 1770, 1842 i 1887. Riba un dia manera awe na 2010, pa eksaktamente kuator i 53 di atardi, e tera ta tembla i nan ta sinti esaki te asta na Cuba i Venezuela. E episentro di e magnitut di 7.2 tabata djis 16 mia for di Port-au-Prince. A sigui ocho aftershock despues riba e mesun dia i durante e siguiente dos simannan nan a registrá por lo ménos 52 mas. E efekto tabata katastrófiko. Riba un dia manera awe na 2013, gobièrnu di China ta deklará ku e nivel di polushon di aire di e kapital Beijing ta na un nivel halto i peligroso pa salud, forsando aerolinianan kanselá nan vuelonan pa motibu di visualidat limitá i ta obligá tur residente pa keda será den nan kas. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ta gana e Bala di Oro na 2013. Riba e mesun dia manera awe na 2015. The winner is Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, hungando pa Real Madrid, ta gana e FIFA Ballon d'Or 2014 pa di dos aña konsekutivo. Esaki a bira e di tres biaha ku Ronaldo ta gana e premio. E Bala di Oro ta un premio ku ta bai pa e hungador ku e mihor rendimento di e aña anterior. Resientemente durante inskripshon di Tumba Festival 2024 ku a tuma lugá na Palacio Garden, por a nota ku tin vários banda musikal ku ta partisipá tur aña. No a inskribí e aña aki pa partisipá na e festival. Durante un konferensia di prensa, representantenan di sinku banda musikal a duna e motibu via un karta mandá pa smak dikon nan no ta partisipá mas na e di 52 Festival di Tumba. Nos a dirigí un karta informando smak ku e bandanan sintá aki na mesa ku no lo ta partisipando na e festival e aña aki. Permití mi lesa e karta i a base di esei nos lo elaborá mas riba e puntonan. Apresiado señor Van Ommeren, den nòmber di e bandanan musikal Buleria, Delicious, Suona, Shine Music i One of a Kind, nos ta partisipá na bo persona ku nos lo no ta partisipando na e Festival di Tumba 2024. Den seno di maneho di e bandanan menshoná, nos a konkluí ku a base di e siguiente puntonan e lo no ta alkansabel pa por partisipá e aña aki. Punto number unu, Falta di informashon i komunikashon. Na diferente okashon desde aña pasá mart 2023 a pidi pa reuní ku tur tumbero pa por konkretisá puntonan importante pa por engrandesé e festival. A haña un reunion 22 di novèmber 2023 ku a papia riba e tópiko di premio, hurado, inkluyendo hurado di eksterior, partisipashon di tumberonan di eksterior, adaptashon di regla, produkshon, ingeniero di zonido i pa agregá kategoria di tumba loko. Notulen i konfirmashon ofisial no a risibí te ku awe 10 di yanüari 2024. 9 di yanüari a haña un reunion di urgensia yamá pa por persona a petishon di músiko pa por haña un update riba e festival kual esnan presente a ekspresá nan preokupashon riba e nivel i interes di e organisashon di e festival. Den reunion di 9 di yanüari a informá esnan presente kiko ta e premionan. I tambe ku a krea un premio pa e kategoria di Tumba Loko. A hisa e premio pa ku e banda premiá, kual a wòrdu informá den e reunion di urgensia. Lamentablemente, si no tabata pa e músikonan mes e informashon lo no ta konosí ainda. Punto number dos, Falta di promoshon pa ku e festival. Promoshon pa ku inskripshon di e festival na Balashi Beer Garden a wòrdu promoví un dia promé. Esnan presente den reunion a wòrdu informá ku djaluna dieskuater di yanüari binti 24 e evento su flyer ofisial lo por sali. Pa por promové i engrandesé e festival, esaki ta muchu poko tempu. Tumando e puntonan menshoná den konsiderashon, a opta pa no hasi uso di e pre-inskripshon pa ku e festival di tumba, sperando konfirmashon pa e tópikonan ku a papia riba dje. Tumba ta rekerí un preparashon diferente ku otro festivalnan. Sin klaridat riba e tópikonan menshoná, no por prepará debidamente pa e festival. Komposishon, areglo i músikonan pa tumba ta tin nesesidat di invershonnan adishonal pa kada partisipante i banda. E ROI pa un partisipante i banda ta e públiko ku lo ta presentá ku ta ku lo ta presente pa por disfrutá. Sin informashon debido i na tempu, ningun partisipante òf banda lo por tuma desishon si ta bai invertí den e festival. Nos vishon pa 2025 ta pa e género di tumba wòrdu inkluí i rekonosí den e temporada di karnaval. Dos, pa e festival tumba su kalidat wòrdu elevá. I tres, pa e festival aki wòrdu produsí i dirigí dor di un organisashon dediká. Organisashon mester ta konsistí di músiko ku e noshon di e género i un organisashon ku eksperensia pa organisá evento di e magnitut aki. E ta lamentabel ku mester a yega na un desishon di e ekstremo aki, mirando ku nos tin e festival di tumba na kurason i ku e no ta risibiendo su debido atenshon i balor. Nos lo ta deseá un reunion ku bo persona pa por presentá nos proposishon pa Festival di Tumba 2025. Saludos musical, Buleria, Nicole Martina, Delicious, Glenn Curry, Suona, Raúl Piar, Shine Music, Roger Curry, One of a Kind, Jurek Salomon. E evento CES, esta Consumer Technology Association, a kuminsá. Un evento anual unda ku diferente kompania ta mustra e trends mas grandi den teknologia. I mas ku klaro, e aña aki 2024 ta di inteligensia artifisial. E evento a tuma lugá for di 9 te 2 di yanüari. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. E evento di teknologia mas poderoso di mundu a kuminsá. CES ta un evento ku ta proveé teknologia nobo i inovashon mundial. Kompania komo Amazon, Google, LG, Panasonic, Samsung, Sony i muchu mas lo anunsiá i showcase nan último inovashon den salú digital, teknologia di kuminda, gaming, teknologia di outo i muchu mas. E aña aki e evento lo enfoká riba inteligensia artifisial. If you think about all the products you own that call themselves smart, smartphones, smart watches, smart TVs, and then really think about it, they're not really smart yet. They're connected, they're adapted, they're personalizable. But to really be smart and anticipate your needs, that's where they're going to need AI. Ku inteligensia artifisial den mente di tur hende, e pregunta ta, kon hopi lo dura promé ku nos aparatonan inteligente bira mas sabi ku nos? It'll take a few years for all these tech products to get AI and get smart. Doesn't happen overnight or at one CES. But when it does happen, you're going to find that these products are so much easier to use and deliver so much more. E evento aki na Las Vegas lo tin mas di 4.000 eksibishon i 1.200 startups rònt di mundu. It has been a pretty reliable weather vane of what's going to be important in consumer technology in the year ahead. Un di e produktonan mas interesante ku a wòrdu presentá pa ehekutivo di Sony, un outo ku por wòrdu manehá ku un controller di PlayStation. CES lo tuma lugá na Las Vegas di 9 te 12 di yanüari. Fabiola Angela Hernandez, pa Telenotisia. I si bo ta van plan di ta mas saludabel aki, US News and World Report a publiká kuater mihó dieta di aña. I e ganadó ta e dieta mediteráneo. Den edishon di salú aki, Fabiola Angela Hernandez ta splika di kon e dieta aki ta keda gana dieta di aña, komo tambe ta splika kiko e dieta aki ta enserá. Pa 17 aña konsekutivo, e dieta mediteráneo a gana e título di mihó dieta, segun US News and World Report. The Mediterranean diet really is one of the very, very best. And the reason is because it's so clinically proven to have positive health outcomes. Dietista Julia Zampano a comenta cu e estilo aki di come lo por reduci inflamacion y lo por yuda preveni algun malesa. E dieet aki ta enfoca riba pan bruin, fruta y berdura fresco, extra virgin olive oil, awacate, algun sorto di pinda y pisca. Y no come nada di cuminda procesa. Lastly, we really limit things like dairy. So can have a little bit of cheese on the Mediterranean diet, but it's really just kind of a dusting, just to add some flavor, but not the foundation of a meal. And it shouldn't really be consumed every day. Tambe ta importante pa come porcionnan chikito y tin un balans di cada elemento den bo tayo di cuminda. Y si bo ta bebe alcohol, preferibel consumi biña cora. No alcohol is is better than any alcohol. We have found to uh, be true when it comes to health outcomes. But if you are going to drink, really stick to that red wine. De Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djabièrnè, 12 di januari. Medio ta informá nos e tempu pa awe djabièrnè 12 di yanüari ku nos tin un tempu parsialmente nublá ku un chèns ku un chèns chikitu pa yobida. Bientu ta generalmente for di direkshon pariba ku forsa di 12 pa 30 kilometer pa ora. Den dia bientu ta un poko mas duru ku forsa entre 31 ku 50 kilometer pa ora. E situashon general, humedat den e nivelnan mas abou di atmósfera ta poko I esaki ta limitá desaroyo di nubinan ku por produsí yobida. Debí na esaki, no ta spera muchu yobida di importansia durante e fin di siman aki. Kondishon di lamá ta trankil den zùi, den e área di hotèlnan chikitu te grandi te rònt di Westpunt. Lamá ta trankil te moderá ku olanan entre tres ku sinku pia. Solo ta baha awe seis ora i 32 i ta sali bèk maña mainta Cinco minuut pasa di shete. Ke men fin di siman aki ta un fin di siman di solo i ambiente. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bai bek un break i ora nos ta ei nos tin Azucar ke ta kuminsa trese dushi ambiente den e fin di siman aki den nos mainta. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey, increíbel, den mi mesun kas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na kaminda. Y nos ta back pa sende ki nos a continua cu awe e ambiente di fin di siman y nos ta habri awe cu un ambiente cu mi nos a invita nos amigonan di Azucar bao direccion di Robert Maduro y su team. Robert, bochi, con ta? Bon aña. Bon aña ainda. Abo tambe. Bo santa hel manera. Así, nos ta manera Tuprialo, wey. Bueno, sa habri aña den hel ta hopi bon. Bon, ne? Hopi bon. Speransa, no, speransa ta koe? Sí, sí, speransa. Cada no, speransa ta berde. Ah, speransa berde. Ah, bon, mo acostuma. Abundancia. Sí, sí. Hopi bon. Eh, konta, eh, contento, danki pa uh, acepta e invitacion ki un bia mas uh, pa takinan y danki na cada un di bo integrantenan y un danki especial na Nan hefenan di trabou ku ta permití nan pa nan por tei Pa nan por tei, klaro ku si. Sigur sigur. Nos ta gradisido na kada un di nan. Gradisido na bosonan tambe, Ivan, pa boso programa di nos mainta. Éksito pa e aña binti binti kuater. I na tur, na Telearuba tambe, un biaha mas danki pa e konfiansa ku nos tei awe mainta pa entretené nos nos televidentenan. Nos televidentenan. Ki temporada di karnaval ta bisa awe? 70 aña mi sa ku bo a kuminsá chikito den dje i hopi biaha ba Participá, especialmente un di bo strong pointnan ta e Calypso. E Calypso, si. Hopi biaha nos a bisa despues di 43 aña di musica nos a logra cu gracias a Dios participa den diferente festivalnan di carnaval, toca hopi parada y te cu awendia bo sa cu nos ta mira con e hobennan ta tumando esey over. Pero manera bo a bisa Ivan, Calypso tabata un strong point. Semper ku mi a bai contest, semper mi a kai den premio. Esei ta bon. Nunka mi a gana si, mi a gana e premio máksimo, pero meskos ku tumba, mi a yega te na di dos. Pero kontento di e partisipashon i kontribuí ku e parti kultural di Aruba. Promé ku nos kuminsá, tin hopi polémika manera semper. Abo komo músiko mes, bo ta para tras di tur e desòrdennan, tur e diskrepansianan ku tin? No, mi ta kere e promé, e mihó, e mihó solushon ta Mesa, bo tin ku yega ku otro na mesa. Den prensa bo no ta logra nada. Exacto. Tanto riba paginanan sosial i den den medianan, mi ta kere bo tin ku sinta ku otro, dialogá, anto pa bo wak si kiko ta kiko por solushoná a korto plaso i kiko no por solushoná. Pasobra esaki ta ta hopi aña la bin ta pasando i bo ta bisa pa nos ku ta den media Ivan ta hopi aña ku nos ta den media aki nos a nos a eksperensiá hopi dje kos aki kaba. I tin biaha bo tin ku tin awa den biña, bo tin ku rèk e kakiña manera ku. Pa boso karnaval 70 mes boso ta aktivo? Boso nos ta aktivo si, pero hopi biaha den mas tantu den fiestanan privá kosnan nos no ta dumei na parada pasobra te ainda nos ta na etapa ei e ta e ta e ta inkluí un gasto hopi grandi pa bo ta den den e karnaval e paradanan pero ku Dios poder Si e otro añanan nos. Of e momento ku traha bo grupo e ora ei. Si, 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 klaro. Awor asina la bira awor. Asina la bira awor. Kada banda tin nan grupo. Kada banda nan grupo, korekto. Eksakto. Bon, nos ta bai kuminsá ku e ambiente pasobra awe tin un programa basta ekstenso ku hopi, hopi invitado i un di bos, un di nan ta bosnan. I mi petishon na Robert tabata pa nos trese den e espíritu di e tremendo era di karnaval. I nos ta bai kuminsá ku un klásiko, un klásiko di Rusty. Ku bek e temponan a anda bek na dekada 80, kaminda hunto ku Boys Next Door. Wow, historia bro. Historia, si. Hopi aña, 84, 85, mi creo. Bo ta, e musika di tempo ei awe kompara ku awe? Diferente. Mas kontenido. Pa mi anto, mas kontenido ku loke ku tin awe, pasobra awe ta un, un, un dos tira ku bai bin, pero antes tin hopi kontenido i ora ta daba un placer di ora bo ta den festival den, den, den Sport Park, den Sport di Calypso. Tur otro mas den Sport Park bo mira e bandanan completamente live ta trabaha. E casualmente awe madruga mi ta trabaha kisei na Canal 23 mi ta mira Robert riba stage, mira Kwasi riba stage, mi mira Oreo y ta memories. Laga nos trece e cancion aki dilanti pa nos hobennan cu no conoce y esnan cu ta cord'e tin bunita recuerdo cu esaki. Bon sta bai cu Azucar den bos di Robert Maduro. Taita! Taita. for more when we dancing on the floor. Inside to the dress, we like that. Make money for all, I'll be see we jumping along. And the money sound, every minute coming down. And the money sound, we party that one, even though she wear tight. Ese. I go down. I go down. Let break away, let break away. We have policeman in the studio, policeman. Help me. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Azúcar in the area. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Tight down, wine tight down. Tight down, jump tight down. Tight down, high tight down. Tight down, move it tight down. Tight down, wine tight down. Tight down, jump tight down. Tight down, high tight down. Tight down, move it tight down. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Azúcar in the area. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Tight down in the bunny sun. Tight down, the party going on. Tight down, even though she wears. Tight down, jam it with the press. Tight down, tight down, tight down, tight tight down, tight down, why tight down, tight down, if it tight down. Huh. Gimme, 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 gimme. Tight down, wine tight down, tight down, jump tight down, tight down, tight tight down, tight down, every tight down, tight down, wine tight down, tight down, walk tight down, tight down, jump tight down, tight down, hip tight down, huh. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, azúcar in the area. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Tight down, wine tight down, tight down, jump tight down, tight down, high tight down, tight down, move it tight down, tight down, wine tight down, tight down, jump tight down, tight down, high tight down, tight down, hip it tight down. Huh. Oh boy. Special dedication to my partner, Rossi. Hey, hey, hey. Right behind the truck, right behind the truck. People, watch out. Oh yeah. Watch out, Liliana coming. Huh? Oh, un aplauso pa boso. Great, great, great. Oh, homber, hopi dushi mes e kansion aki a kai. Tremendo, tremendo. I Babo korda hopi rekuerdo. Si, no? Claro. Pues aki nos ta bai un break i nos ta back djis aki ku muchu mas. So, nos tin mas, Babo. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos. P'esei, laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek den Nos Mainta. Danki pa ta hunto cu nos. Manera semper nos ta trece alegria den bo hogar unda cu bo por ta. Na e momentonan aki nos ta agradecido na tur esnan cu semper ta acompaña nos den cada transmision. Y manera nos a bin ta anticipa tambe cu tur djabièrnè nos ta purbe haci el e musical y nos ta agradeci full e e band di Azucar pasobra nan ta lanta hopi tempran despues di nan compromisonan cu nan tini casi tur dia nan tin hopi compromiso pero asina mi nan ta lanta pa asina bin deleita e publico cu ta acompaña nos tur mainta. Hopi danki na nan tambe. Pero pa e temporada di carnaval ta importante pa nos sa cu nos tin Cuerpo Policial hopi atento, nan ta riba pia e temporada aki mas cu nunca, pasobra nan ta bay wak nan den diferente actividadnan di carnaval, pero tambe cu nele e parti seguridad, e control, tur esaki hopi mas, awe nos tin Liliana pa asina compaña nos pa duna nos detaye di tur kico tur e tarea importante di cuida nos seguridad di tur hende ta pa parti Cuerpo Policial. Liliana, danki pa compaña mi. Danki na bo Xiomara, nos ta e aña aki un biaha mas serka boso, dus kontento ku bosonan ta duna nos e oportunidat semper pa trese nos mensahenan dilanti. Liliana, konta nos un poko di tur e aktividatnan te ora aki, nos sa ku e aña aki fakkel a kuminsá, danki Dios no ta tin hopi detenshon, el a baha bastante, danki Dios, mi ta kere ku e mensahe yega, si bo faya bo ta haya i den kartera. Korekto. E nan ta una ku mas tur hende a sintié mi ta kere. Sí, ta asina ku nos a kuminsá di trempan kaba ku nos kampañanan pasobra e intenshon di Kuerpo Polisial no ta pa sali anunsiá nos a detendé hopi hende. Eigentlik nos meta ta pa un dia nos por bisa un parada grandi ku nos a sero detenshon. Pero nos mane ku boso a bisa kaba, aña promé ta tin diesnuebe, aña aki nos a tin ocho, pero seis tawata konta pa faya bo haya, dos a bai dor ku ta ta maltrato severo a bai over na reshèrshe. Pero dor ku el a pasa durante aktividat ariba e ruta, ta contele den faya bo haya. Eigenlijk si bo wak bon ta seiso. Okay. Dus e ta hopi bon. Nos a cuminsa mester manda un campaña di prevencion di trempan anunciando tambe cu nos tin camaranan ariba e ruta. Oh, bon. Dus nos tin hopi camara y nos mobile commando ta full equip, want esey tambe mi ta kere bo ta avisa esunnan cu ta bin haci malo, ya bo sa caba, bo ta ser mira di tur skina. Dus di nos parti nos ta satisfecho te kawoki. Nos ta bai keda ke kampañanan ki tambe i pa asina konsientisá pasobra awe ke resta kuatro siman so. Dus pa fin di yanüari mi ta kere nos ta bai tin asina tantu aktividat, nos ta purba di keda konsientisá i kòrda tur hende si bo kier hasi malo djis zòrg pa e karchi banko tin plaka riba dje. Esei nos ta strès awo ke riba dje. Hopi bia nan tin e karchi pero e ta bashí. Cuanto placa en total e ora di e ban pone plus minus seis detencion cu boso na. E tabata 675. 500 tabata esun di mas halto. Wow. Corecto. 50 tabata esun di mas abou. Ok. De 500 tabata esun di no a sigui ordo di polis y a, como dice, y tabata tin e maltrato, e bringamento tambe. Dus esey tabata, el a hay un suma di 500. Pero esey a paga pasobra e tabatin su carchi yen. Desde el a bin prepara, pero manera cu januari habi ta hopi hende cachi ta poco bashi. Pero pa suerte esey tabata tene yen. Pero eigenlijk esey no ta bedoeling, pero pa tur hende sa si cu faya bo haya ta. Pero esaki a resulta un bon campaña, Liliana, paso manera cu bo tochi den nan cartera mi ta kere nan ta para strete ora. Correcto. Manera bo bisa bo ke sali pa bringa miho bo keda bo caso, si no bo ta keda mas bashi di loke bo ta. Correcto. Y despues di nan tambe nos a bay over na loke ta e maneha bo influencia. Despues ora nos a caba e parti a cera nos a bay Balashi na unda cu lo tin diesun detencion pa core bao influencia, maneha bao influencia de cual cinco a perde nan rijbewijs. Ke men esey no tin por ta aki dos tres luna ta hues ta bay dicidi ki tempo nan ta bay haya nan rijbewijs bek. Y e ta mara tambe na cuanto nan a supla tambe tin placa mara na djele. Ke men mas bo supla mas e placa ta subi tambe pero esey ta hues ta dicidi. Wow, pero esaki ta bon idea, Liliana, pa nos evita desgracianan. Sí. Cu final hopi tristo. Y un hende ke sa riba e casa anto no regresa bek of haci un desastre riba caminda. Ke men, e ta un bon idea pa asina aki concientisa tur hende cu bo por disfruta di e temporada di carnaval, pero paki no haci sanamente. Shon. Un hende ta kita bo di dal bo drinks, pero busca amigo didi. Y un hende ta kita bo di bay baila, enjoy bo curpa, pero corda cu ta bo so ke yega cas feliz y contento bek. Otro hendenan tambe. Y esey ta importante. Den tur e actividadnan carnavalesco lo wak polis? Sí. Ma bisa nos ta pa e orden publico. Tin bia bo ta wak depende di e actividad. Ma e actividad di mucha tin e polis cu ta drenta sali. Manera di bisa ta controla rond ke konde pero donde cu tin mas multitud di hende bo ta bay wak mas polis. Ke men ora nos ta ma nos ta bisa semper nos ta sinta tur siman prome cu actividadnan carnavalesco hunto cu smaak y stakeholdersnan tambe na unda cu ta delibera. Kiko ta bai pasa na unda kon kada departamento ta hasi nan preguntanan i ora e e weekend pasa ta bai over na un debriefing dus despues ta reuni atrobe wak kiko a bai bon i ménos bon ku por drecha pa e next aktividatnan ku ta bini. Ke men polis ta bai ta semper tur kaminda. E detenshonnan ta ta mesun dia, por dura dos dia, kuantu e detenshonnan ki ta dura normal? Loke ta faya bo haya, despues di un par di ora bo ta afó. Pero bo ta afó ku un multa. Pero ta dependé si e ta kai bou di e lekopstuk. Nos ta yama e lekopstuk eigenlijk. Anto bisa si bo a tira bòter, bo no a sigui òrdu di polis, bo a bringa, whatever. E parti ei tin un blachi ku eseinan ta kai bou dje. Pero si bo manda bisa e maltrato severo, e no ta kai bou dje pasobra ya tin un delito kaba. Dus e ta wòrdu pasá pa reshèrshe. Ke men tur kos ku ta riba e blachi ei ta handa. Ke men nos ta hasi e bisa e petishon pasobra tur lekopstuk faya bo haya ta ku listramentu preventivo. Esei mi kier a bisa, bo ta listra nan tambe? Korekto, pasobra ora e no ta e ruta so, Pero nan ta duna un par di kaya extra rond ku nan de hende por kore bai ku ainda e por wordo deteni pa ku e parti ei i bo por fugiere dus listrele pasobra e ta kai den e zona. Esei ta kai parti di Ministerio Publico semper ta hasi e komunikado einan. E e parti einan mi kier a puntra den kontrol tambe di despues ku boso nan ta hasi kontrol di di si nan ta maneha bo influensia. Tambe por fuyer nan e ora? No, depende si el a kai den e zona. Ora bon tur kos tin zona mará na djele. Dus e ta keda den zona. Pero si e sali despues, depende kiko e ta, bo normalmente si bo ta tene, bo tin ku ristra. Bo mester ristra, pero e ta bisa bo si bo por ristra den e outo, si òf no. Esei, e ora esei te doño ta duna e oké, si por si tin un sospecho ku lo por tin algu. Si tin un sospecho kaba, e ora polis por listra den e outo. Den esun akinan ku boso nan a ristra nan no haya niun arma nada? Nos haya un arma blanko, e tabata riba un persona, esei tabata ku el a maneha bou di influensia. E no ta tin su papelnan na ordo, dus pa cu su mes, pa cu su estadia, y eynan nos haya un cuchu ariba djele. No ta ta un cuchu, pero ta ta un cuchu ariba djele. Sali Rambo. Corecto. Kico ta haci cu cuchu? Juist, esey tabata e pregunta. Pero e persona aki no ta tin su documentonan pa ta legal na Aruba, y el a wordo pasa pa wara nos costa tambe ora. Cu e multa y pasa na wara nos costa. Ok Liliana, awor mi ta bai pa e parti cu hopi critica bini cu muchanan, por ehempel, nos ta bai papia di baby pero hobennan tambe bo influencia di alcohol. E dos con aki tin hende manera mi no ta comprende dicon. Nos sa cu tur hende, nos tur ta ta young den menos tempo, nos tur a haci cosnan pero no di e grado ey cu awendia bo ta wak e con aki ta tumando lugar. E ta bayendo un poco feman, Liliana. Ta asina cu nos di Cuerpo Policial ta haci nos banda, ma semper nos a bisa, corda tin hopi departamento rond cu ta echt e focus p'e muchanan aki tambe. Dus nos tin e señora di Wit Gele Kruis cu ta tur parada, e ta cu KPA, e ta bo ta bisa e ta duna e avisonan, e ta wak kiko, bisa muchanan chikito e ta papia ku e mayornan. Nos tin e parti di slachtofferhulp tambe i nos ta tin nos lo por tin tambe esnan di e departamento di kódigo di protekshon tambe ku lo bai move durante di karnaval pa ku esaki. I men kada departamento tin nan tarea, nos ta hasi di nos banda loke nos por bisa, loke KPA por bisa den e loke a nos ta konsa den e seis detenshonnan, un tabata menor di edat, pero ta pa bringa. Dus mi ta kere ku si ta posibel ku Rode Kruis por duna su parti tambe pa mustra kuantu hende i ki edat tabata ta ku tabata bou influensia. Pero e no mi no nos no kier zona bisa grosero nada pero e no ta keda na KPA pa kuida kada mucha so. E ta sali fei kas. Abo komo mayor, kòrda bon, eks vosero Papito Comenencio ta bisa bo semper, mayor bo sa unda bo yu ta, bo sa ku ken e ta, dus nos mester keda usa e palabra, e mayor tambe ta responsabel, pasobra ta abo a permitié ta riba kaya, i ora e yega kas bo mester por wak su manera ke ta handle, si e ta bou influencia si òf no. Pero Liliana, awendia kos a bòlter si, pasobra awendia ta e muchanan mes no sa na mayornan ta, anto esei ta lamentabel. Korekto. Kon nan ta bai haña un bon ehèmpel si nan no tene el na kas. Juist. Nos ta hasi di nos banda, boso ta hasi di boso banda, nos a trese dilanti. I den e kaso ku mi ta bisa boso, nan ta hasi hopi, tin ora te èkstra ku hende no sa, pasobra boso no ta trahadó sosial tampoko. Korekto. Pero boso ta intermediá, boso ta papia ku nan, pero atrobe bo por manda riba mamanan ku tin yunan òf mayornan, pasobra at the end of the day nan ta na yunan, ta bèrdat, pero mi no ta kere ta normal i bo usa dos plak i sinti Ku un mucha ta bai enjoy e konan ki, un baby ta bai enjoy e konan ki, Liliana. No, nos a Al avisa di contrario, trempan. atrobe e oido ta wòrdu afektá, e, e, Su seguridat. Sí, e boom tambe ta traha riba e mucha su kurason, su hart klopt, e, bo ta sinti e seguridat. Un, un ban pone ku nan a kuminsá tira bòter. Kon bo ta Korekto. hasi? Juist, juist. I anto e mucha ta inosente, i mayoria e mucha no ta ni gosa di dje. No. E no ta, pasobra e no sa ni. kiko ta pasando. E tin soño, e momento ocho or di anochi, ya e mucha mester ta drumi kaba. Dus mi ta bisa abo komo mayor tambe duna un tiki di bo parti. Ta wòrdu transmití tur kaminda. Bo por sende bo èrko òf bo ta haña lugánan ku ta pone nan mes disponibel pa wak pa muchanan tambe pa abo por bai gos'el. Esei tambe tin ke meta yega na un momento ku sí nos ta hasi di nos banda, kuerpo polisial huntu ku e otro departamento, pero e ta sali fidje mayornan tambe. Pasobra nos ta avisá i tòg bo ta wak nan. Tòg bo ta wak nan. Dus e no ta, bo no sa mas den ki kon mas bo papia. Pero nos tin ku keda papia pasobra e ta e seguridat di e muchanan. Pasobra esei ta importante. E mucha ta oké sí òf no. Esei pa nos ta konta. E mucha mester ta sigur. I bo ta aserká nan, tin bia bo ta papia ku nan. Tin bia nan ta tuma bo na malu, pero bo ta purba di bisa nan e kartnan an ei esaki ta robes. Si algo pasa, pasobra tin bia nan no ta ni realisá. Ora bo splika nan kiko por pasa, anto ora nan ta manda, oh, so nan no ta ni realisá esei. Entonces e ta, ya, nos ta keda hasi di nos banda. Liliana, mi ke gradisí bo. Si akaso tin hendenan ku ta wak durante e paradanan, durante e aktividatnan, algo ku no ta bon, ku ta foislá, nan por yama? Nan por yama loke ta shin dirèkt. Pero nan por aserká kalker polis tambe riba kaminda pasobra tur parada i aktividatnan grandi nos ta nos tin nos mobile komando ku einan ta e komando kamer. Einan ta sentral den e den e event einan ta sinta komando kamer, bo tin Rode Kruis, bo tin ambulans tambe. Kimen tur tres partner ta sinta einan, kada un ku nan radio pa komuniká i na unda ku un ta yuda otro. I nos tin tur e camaranan tambe in place. Ke men si bo wak algo di biaha, yama, i bo ta wak polis ta pasando, djis yama, of bo ta wak un di e personanan di Wit Gele Kruis of Slachtofferhulp, bisa nan tambe, nan ta zorg pa pone e polis na altura i commandokamer ta take over di djele. Fantástiko. Liliana, danki pa bin awe mainta. Mi sa ku bo schedule ta druk den temporada akinan, pero nos ta gradisi bo pa semper ta na servisio di informa i eduká. Hopi, hopi nice mes i na full kuerpo polisial Ku tin un tarea hopi pisá temporada aki i nos ta bisa pètje af. Komportá bo, shon. Bo ta kere ku e kuerpo polisial tin gana di hunga babysitter pa boso nan? Nos ta hende grandi, ban ta serio sí, ban komportá nos. E karnaval ta di nos, manera mi a bisa tempran. Ban selebr'é sanamente. 70 aña riba su karnaval. Nos tin bishitantenan ta bin wak ku nos ta selebr'é. Ban hasi drechi sí, shonnan. Anto ningun polis no a bin pa babysit bo tampoko. Bo ta sufisiente grandi. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas papia. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey, increíbel, den mi mesun kas nan ta bin hòrta mi korona. Bo ruman ta na kaminda. I nos ta bek den nos mainta, mas aki rato azúcar ta ku nos, pasobra bo gusta e ambiente awor nos tambe baila ku nan. E hende ki ta pone ambiente shonan i libera pecho af pa nan tambe ku a mainta tempran tempran nan a lanta Robert tur tur el a hasi su parti di ritualnan di beyesa pa asina e kara ta fresco fresco mainta pa aki rato tambe e ta duna su siguiente presentashon. Bo sa e artistanan aki no tin ora di traha den e temporada aki nan no shonan ta bintikuater shete on call. Pero nos ta bai kombersá den momento aki ku jeugd esaki ta parti di jeugdzorg to? Afdeling di DVG. Esei ta hopi importante. Konta nos un poko pasobra boso tin un tarea tambe hopi importante den nos komunidat, no? Korekto. Eigenlijk ta asina ku nos ta mira tur e muchanan entre sero ku diesocho aña. Tambe nos a mira entre diesocho ku bintisinku ora ku nan bin serka nos. Pero e ta importante pa sa ku e parti ku nos ta hasi na Wit Gele Kruis ta e dòkternan di Jeugdgezondheidszorg ta esunnan ku ta bai na Wit Gele Kruis. Dus nos ta wak nan na Wit Gele Kruis entre sero ku kuatro aña i tambe na skol. Kiko boso ta konstatá ora boso ta hasi esakinan? Kiko ta lokual ku nan ta wak e ora ei? Sí, eigenlijk nos ta mira e mucha den su totalidat. Dus no solamente e parti físiko, pero tambe e parti mental, soshal, emoshonal i kognitivo. Dus nos ta wak tambe kon e ta bayendo na skol. Hopi biaha nos ta wak nan na skol huntu ku e mayornan, pero tin ora si e mayor no ta logra bai mainta na skol, nan por bin tambe serka nos atardi. Dus e ta varia. Ke boso ta konstatá e ora ke boso ta saka afó ku tin por ehèmpel bou di nos muchanan bai te na edat di mi ta bisa pubernan kinan? Eigenlijk si bo wak e parti di sero pa kuatro aña i kuatro pa bintisinko, e promé kos ku bo ta wak mas entre tur dos grupo ta hopi muchanan ku sobrepeso i obesidat. Ainda den temporada kinan? Ainda, si, si. Mi ta kere ku e parti di kon pa biba saludabel. Nos ke bai purba di focus mas riba dje den e prome aña kaba ora ku e mayornan ta biniendo Wit Gele Kruis, pasobra di sero pa un aña kaba tin ku kuminsá na focus kon pa biba mas saludabel. So hopi biaha mayornan ta pensa ku mas bòter e bebe, mas saludabel e ta, mas gordo, diki. Esei kere bisa ta parti segun mi di nos kultura ku ami ta kòrda tambe si bo tin un baby bini flaku nan ta bisa mucha ta bon, mucha mester ta gordo. Esei ta parti mentalidad tambe, no? Con bo ta worde lanta cu mucha mester, un baby mester ta gordo pa e crece. Y esei no ta e caso. Paso esei mi kier a bay tambe den e parti di diabetes y otro malesanan cu ya for di chikito caba bo ta cuminsa wak e mucha por desaroya. Esei tambe boso ta constata? Eigenlijk si mi compara cu antes, paso mi tin awor aki casi bintisinco aña trahando, mi a traha tres aña na Hulanda y awor aki bintidos na Aruba. Di Eigenlijk di antes te ku awor mi ta wak mas muchanan yong, dus hobennan, ku ya kaba por haya diabetes tipo dos. I eigenlijk ta jammer pasobra no solamente mi no ta papiando di e parti di e plaka, dus loke ta kosta azv, pero pa bo mes. Pasobra kòrda ku mas diabetes tin den komunidat, e chèns pa biba largo ta bira ménos. E ta gewoon un fact, e no ta algo ku bo por bai deromheen. Anto mas saludabel bo biba, bo sa tambe ku pa bida largu bo lo ta, bo lo biba mas largu i tambe bo lo sinti mas mihó. Por ta e faktor, esei mi a yega tresele no, pero mi sa ken ta kai direktamente bo su man, pero e faktor di kome saludabel awendia i hopi rato kaba ta un faktor ku nos yega papia di dje ku kisas e ta kostoso kompará ku kome saludabel, pasobra kome saludabel ta sali bo plaka i kumindanan nos ta bisa junk ta mas barata. Kisas esei ta hunga un ròl Pero tambe ku awendia mayornan kasi tur hende na kas asta opa ku oma ta traha awe i no tin tempu pa prepará òf traha kuminda esei tambe por ta ta hunga un ròl. Sin lubidá di menshoná ku algun skol, no tur, pasobra tin skolnan ku kafetarianan a kambia pa bende konan ku mas saludabel, pero esei tambe por hunga un ròl den e parti di kuminda junk ta mas barata ku esun saludabel. Antes lo m'a pensa esei, pero awendia so mi no ta bai hopi Wendy's ku McDonald's, pero m'a yegi bai, anto e tabata hopi karo. Si mi kompara ku antes, e no ta barata mas. Dus ami lo bisa kumpra un kuminda saludabel den su luga ku eigenlijk ta kasi mesun prijs. E no ta hasi hopi diferensia mas. Un kombo segun mi ta kasi binti florin awendia. Antes tabata rond di dies florin, dus su dòbel. Pero nos ta wak e parti di di e hubentud tambe, no? Menciona algo hopi importante, bo ta wak ya e parti obesidad, pero tin otro cosnan tambe segun mi ta hunga un rol, pasobra djaluna mi ta tin un psicologo cu trece dilanti tambe e forma alimenticio robes cu hopi hoben ta cuminsa tuma awor e tendencia, mi ta bisa di media cu ta nan ke baha peso hopi lihe tambe, anto bo ta hayando tambe casonan ta bin dilanti e parti mental di anorexia of bulimico. Ese tambe boso ta wak? Bon, eigenlijk muchanan di di edat hoben di hobentut di diesdos aña bai ariba ta skolnan sekundario ku lastimamente nos no ta yega na na hopi di nan, pero mas tantu nos ta focus awor riba e muchanan mas mas yong na skolnan básiko, pero si nos ke bai den e direkshon pa wak tambe mas e e adolesentenan, esei nos tin pa hopi aña kaba ta preparando pa nos por wak muchanan adolesente. I pasobra nan tin tambe sierto problemanan spesífiko pa nan edat, manera bo ta bisa, pa pasobra nan ta hopi bezig ku nan aparensia físiko, nan ta kambia nan kresementu, nan tin hopi kos ta kambia den e edat ei, ku tambe nos ke atendé e parti ei. Pero lastimamente nos no ta wak muchanan adolesente awor aki, pero nos ke yega na e punto ei si. Pasobra e manera Janice ta bisa, jeugdgezondheidszorg ta kuminsá for di sero aña, dan baby nos ta wak nan ègt ora nan ta hopi chikito i nos ke monitoreá e kresementu, e desaroyo di e mucha te ora e yega edat di diesocho aña. Dus e parti adolesensia ei tambe ta un parti hopi importante, sigur ku si. E parti mi kier a bai tambe, e parti ku bo a menshoná salud mental ta hopi importante, no? Mi no sa si atraves bo ta bisa di pandemic ta bai te ora aki despues di kuater aña, kon bo sa wak esaki den muchanan? Bueno, durante pandemia muchanan tabata ègt basta afektá dor ku nan tabata hopi limitá den nan manera di sosialisá, den nan a keda bai sin bai skol hopi, nan aktividatnan sosial tabata hopi limitá. Dus bo ta wak tòg mas muchanan mas ku depreshon òf ku mas problema mental ei. Ku e ta algo konosí ku e afektá e periodo di covid a afektá muchanan hóben hopi den sentido ku nan a wòrdu ègt mas mas nan a keda mas isolá na kas i esei sigur ta afektá nan desaroyo. Pero awor aki ta wak ku nan ta oke òf tin otro problemanan ku boso nan ta wak ku ta bisa esei banda di loke nos ta papia di alimentashon kaba ta unu pero tin otro problemanan tambe ku boso ta bisa nos tin ku pake an? Esei bo mester tin mas datos pa bo por bisa algo claro riba e punto ei, pero sigur ta algo pa pa mirando informacion cu nos tin di di otro paisnan cu en berdad bo mester focus hopi riba e parti mental y social di muchanan hoben, vooral tambe den e periodo cu a pasa awor aki di covid cu nan mester Haya mas mas atencion. Esei ta algo un punto hopi hopi importante. Boso ta keda ora ta haci e parti di monitoring ora na scolnan basico por lo pronto. Ya mi sa cu den futuro idea ta pa boso bay scolnan secundario tambe. Pero boso no ta keda haci esaki, ta traha raportnan, ta bin cu cifranan? Corecto, nos ta bezig cu esei awor aki. Awor aki a wordo traha un raport di aña binti 21 pa binti 23, dus esei a cabi sali. Loke ta asina si ku nos sa mira muchanan adolesente pero esei ta esunnan ku ta bin seka nos na ofisina. Dus e sa pasa e no ta hopi pero nos ta mira nan si, si nan bin nan ta mas ku wèlkom. Ta asina ku e problemanan ku nos ta mira por ehèmpel entre sero pa kuatro aña ta hopi tambe retraso di abla. Dus ora ku nos bai wak bèk nos ta pensa ku hopi di nan ta pasobra falta stimulashon. Mas bo stimulá un mucha di chikito kaba pa papia, naturalmente mas lihé e ta bai papia. Tin otro motibonan tambe pakiko un abla ta keda retrasá, esei por ta por ehèmpel muchanan ku ta sordo òf muchanan autista, pero hopi di e muchanan si nos wak bèk, pasobra nos ta manda nan por ehèmpel FEIPO, nan ta hasi gehoortest, esaki mayoria biaha ta sali bon. I loke ta sali afó ku e logopedista logopedista ta mira ku falta hopi stimulashon. Dus eigenlijk ta importante pa mayornan kumsa di baby kaba, dus ora ku e baby nase di bariga ya kaba bo por kumsa papia kuné. Mas bo papia ku un baby e ta skucha tur e palabranan i di trempan ei ora e ta bai kumsa papia kaba. Claro, i papia palabra gewoon normal kuné, no no baby talk manera nos ta bisa. Korektamente. Mi ke gradisí bosonan pa bin awe. Si tin hende ku kier informashon di boso ainda tin pregunta, unda nan por bai òf nan por dirigí nan mes? Semper nan por bin na nos ofisina na Cumaná ochenta D òf nan por yama tambe na telefon sinku dos dos kuatro dos sero sero i pidi pa Jeugdgezondheidszorg. Fantástiko. Hopi danki, agradesido ku boso nan a bin awe serka nos pa duna informashon di nan tarea ku nan ta hasi den komunidat pa kontrolá, pa manehá, pa monitor i ku e idea tambe pa den futuro nan ta amplia tambe mas nan servisio ounke tur hóbennan ta mas ku bon bini serka nan pero pa bai skolnan tambe ta hopi importante ku nan ta bai amplia esaki tambe pa monitor tur e parti di salud bou di nos muchanan i nos hubentut. Pa ora aki nos ta pasa pa Ivan pasobra nos tine esnan dushi dushi di Aruba, azúcar. Y nos ta bek akinan hunto cu Azucar, manera cu nos a priminti awe nos ta djabièrnè, nos ta haciel un tiki den ambiente di nos dushi carnaval. Y pa nos ta un placer e haci esaki pa bo. Danki pa e reaccionnan cu nos ta ricibiendo via nos via nos forma di comunica y pa nos ta un placer e haci esaki. Nos siguiente cancion riba agenda pa awe ta Diten, e te cos. Ate aki nos ta corda Budi. Dos aña te net drenta den e temporada di pandemia cu no ta tin carnaval, e cancion aki a keda zona pa dos aña largo prome cu a bini cu un cancion nobo. Ban scuchele! Azucar den bos di Aha, Junior. Nos ta bay pe. dushi ku mi ta den. Nada mas dushi ku mi ta den. Oh, nada mas dushi ku mi ta den, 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 den. Wow! Nada mas dushi ku mi ta den. Oh, ta sona bon, no? Ta sona bon. E pia. E pia di Xiomara. Sigur, sigur. Ku esaki nos ta bai den un break kortiko i nos ta bek ku bo ku mucho mas. Esaki ta Nos Mainta dediká espesialmente na abo. Muchanan di Fun Miles, Toyota i sorpresa ta na kaminda djis i rato den nos siguiente kombersashon. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos pagina social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Televidente ta gasta un modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. E nos wak den nos mainta awe un dia ku nos tin festivo karnavalesco so nos ta na otro fin di siman di karnaval di aktividatnan elekshonnan di reina infantil huvenil nos tin di reina grandi i señora karnaval kual ta djasabra i djadomingo kual nos ke anunsia di awor ki kaba so tempran mainta Nos no ta ta mucho sigur si esaki lo wordo transmiti, pero nos ta betey, Telearuba ta transmiti esaki. Oh yes, mi acaba di haya for di nos desa producer ehecutivo, nos director productivo, el a caba di bisa nos cu si, Telearuba ta betey y nos ta transmiti tur detaye, tur entrevista, tur cos pa abo, unda cu bo por ta cu bo no por tey, bo ta bay wak esaki a traves di Telearuba. Hunto cu nos esnan di Fine Miles, Toyota y nos tin un extra Koe man den kas ku nos yonan pasobra esei ta extra awor e team a bira mas grandi nan ta renforsa kada kada par di luna ku mi wak van Miles ku Toyota nan ta nan ta hinka mas partners den dje. Un felis mainta Govey ku bosonan. Bon felis mainta felis djabièrnè Xiomara. Mi ta kontento i wak boso pasobra awor bo a bin ku koe man tambe pa mi. Si nos a bin ku un extra un versterking nos ta den e last lap nan ban keda den un tiki den e tema di karnaval di e end of year van Domino. Falta un dos siman prome e campaña aki cera, dus bo tin chance ainda te dia 29 di januari pa deposita bo borchi wega na nos partnersnan participante y e weekend aki nos ta na Kooyman djasabra y djadomingo, esey ta pa e ruildagen, e dianan pa intercambia, dus nos ta eynan djasabra fe tres or te shete or y djadomingo fe dies or te dos or. Keme bo por bini enan e ora ey trankilamente. Korekto. Bin hasi, mi ta bisa, e transakshonnan. Si, bo por intercambia bo dobbelnan, nos tambe tin extra tiles pa bo, piedranan si bo mester, nos ta yuda bo tambe si bo tin tiki duda si bo borchi wega ta bon, nos ta yuda bo check esey y e mesun momento bo por deposita bo borchi weganan na e ballot box na Kooiman. Djasabra y djadomingo e ta bay ta na Kooiman, ta posible? Di ki ora pa ki ora esaki ta? Djasabra ta tres or pa shete or, asina nos duna hende chance pa despues di trabou tambe bin un rato y djadomingo e ta dies or te dos or. Y riba dje bo ta probecha haci bo compras di biaha na Kooiman. Corecto. Pasobra tin bon, tin bon oferta. Corecto. Y awor aki nan nos tin manera cu e campaign mes di Fun Miles cu bo tin e vouchers nan hopi hende cu ora bo scratch y bo spin the wheel bo por haya vouchers nan. Dus tin vouchers nan tambe di Kooiman di 10% di descuento. Dus awor aki nan bo bay weekend, bo bay e ruildag, probecha haci bo shopping pa usa bo vouchers nan, no lubida di redeem nan. Y cuminsa shop bo itemsnan di carnaval, nos tin tentnan, mi comprende e aña aki dip no tin tent, na Kooima nos tin diferente sizenan di tent, dus bo por bin cumpra bo tent cerca nos, nos tin e jugnan cu e wielnan pa lastra, parasol, bo mesa e muchanan tambe ta bay carnaval, mester proteha e muchanan di e solo, nos tin stoelnan y nos ta bay bin cu nos folder tambe nobo dia 25 di januari, cu tambe tin itemsnan mane cooler tasjes y cosnan y otro stoelnan. Tambe di carnaval, dus extra items nan di carnival. Tur cos cu bo mester. Tur cos cu bo mester. Anto e ultimo siman di januari tambe nos ta bay cuminsa parti e t-shirts nan aki, dus cu bo compra di 75 florin of mas, bo por bay haya un t-shirt, pero keda pending ainda no, nos ta bay anuncia riba nos social media ki dia nos ta cuminsa Nan ta parti cla. nan. Si. E ta hopi great pasobra na e mesun momento bo ta hasi compras atrobe bo ta bo ta pasa bo kashi di Fun Miles. Ke men bo ta hasi bo ta hasi bo dobel bo bo mester hasi bo kos shona pasobra hende a hasi e pa bo ke men bo tin ku probecha usa bo kashi di Fun Miles tambe pa atrobe bo bo spar bo puntonan bo por usa bo puntonan na tur boso partnersnan i e ta bo ta haya ami ta yama el benefisio riba benefisio esaki ta e parti importante paso despues di esaki nos ta bai awo pa Toyota pasobra ami sa ku un auto ku mi a wak bunita splinter new enana mi ke sa kon ta ke auto pasobra ami tambe tin bista riba e auto ei. E auto ta awor ki ta na Kooiman e Toyota Race e bunita Race si awor ki mas kolor a yega na Toyota tambe dus pasa wak nan nan ta hopi bunita ta un auto super economico e ta precies ku shen florin e ta yena ful un tanki awor aki dus ya e ta un auto e ta e prome modelo den nos SUV line up. Y hopi hende a ya caba bira loco riba e auto, tin hopi pidi di riba e auto, anto loke ta leuk e ta bin cu den diferente color. E colornan mi ta imagina dinamico, no? Si, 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 pasobra esaki ta, of course, un bunita Toyota red, ya, fun mas Mester ta red. Yes, pero e ta bin den blauw, e ta bin geel, blanco, zilver, preto, semper esai ta favoritonan, pero e ta bin den diferente color, esai ta e leuk option di esaki. Y e ta un auto super sigur, cu hopi safety features, tin su backup camera cu tambe tur hende ta pidi awor aki pele. Si tur hende kier wak e auto, pasa awe mes, mañan, of no mañan no, mañan ta djasabra nos ta cera, pero di djaluna pa djabièrnè nan por pasa wak of e prome djasabra di luna. Pero e auto por ehempel pa e campaña ta na Kooiman, ke men nan por wak esey tambe. E auto esun akinan ke persona cu bay gan'é door e campaña akinan di bosonan, Cu a haci un fusion tremendo. E auto ki ta full full equip. E ta full full. E ta cla. Joy, paso ami kier sa, paso ami ta tambe ta den e campaña ki nan di fun, ma sa como ta wak, pero mi mester sa si e ta full equip. Full, e ta bin cu su gasolin, su worthy, su seguro, tur cos. Tur cos bo ta haye cune? 500 florin na gasolin y bo ta haya un aña di seguro di Enya. Riba dje? Si, y si bo pasa e prome cu e dia dieseis di januari, saca un selfie cu e auto, pone e potret abou di e post cu ta riba nos Facebook page y tambe di Toyota y Kooiman, y asina bo tin chance pa gana dos spot den masa cu TOB. Berdad? Esey tambe tin anto? Ken bo ta siwega no? Boso ta Asina mes. All around. Nos ta cerrando campaña, pero eigenlijk nos a cuminsa tambe cu nos campaña di carnaval, unda atrobe nos lo join Huntu ku Toyota e i Kooiman e aña aki ku TOB. Hopi nice, hopi nice mes. Ke men bo tin ku bai e ta weekend aki nan na Kooiman, probecha saka potret. Te djaluna bo tin chèns. Si, pasobra djamars e ta no, e ora boso ta saka. Djamars nos a saka e ganadornan mirando ku karnaval un tiki trempan i e kosturera tambe mes tin un chèns pa kose bo kostum. Juist. Pero ku boso ta regala esei tambe giveaway ta algo hopi leuk di boso banda ku boso ta hasiel. Na e momentonan aki mi ta imagina tambe ku hopi ta esnan. Cu kier gana esaki pero nan mester participa. pa gana e auto kinan. Paso si bo no ta hunga, si bo no ta participa na e campaña, bo no tin chance pa gana. Fuera di e auto fabuloso cu ta e premio mas grandi, e Toyota Race, nos tin otro premionan tambe cu ta cor ainda e 5000 di Kooiman ta aden, e 5000 di Apex. Si. Mi no haya auto, mi ta bay pa. Si. Y e si, y e renchi diamante di Diamonds International. Tambe ta un di bon premio. Eigenlijk tur ta bon premio, bo wak e bon. Si bo suerte no ta p'e un, e lo por bai p'e otro. Pero bo tin ku partisipá. Si bo no ta partisipá, bo no ta den e wega, bo no sa e ora. Bo no ta den, bo no ta gana. Ta lógiko ku bo tin ku hasié. I djasabi djadomingo bo ta bai tin chèns e ora di yuda nan, di wak si bo falta piedra, pa yuda nan asina kompletá nan wega pa e ora nan por depositá esaki pa nan ta kla. Korekto. Asina bo tin mas chèns tambe pa gana e outo fabuloso aki. Te ora aki ku boso nan haya hende a depositá nan wega kaba kompleto? Si cu hasta nos mester a cuminsa empty e ballot box na caba. Berdad, esey mi kier a punta, e ke e reaccion ta inmenso e ora. Si nos por bisa awo caba e campaña ta exitoso, nos tambe sa cuanto carchi a sali riba mercado, dus nos ta hopi contento awo caba y nos ta looking forward pa saca e ganador, esey lo ta, e tracking lo ta dia un di februari. Y dia cinco nos tin e ora ceremonia pa nos finalisa e Finalisa. campaña. Dia un, na unda bo sa ciele, bo sa ciele cu transmision etcetera con esaki ta bay? Nos no ta bay live, nos ta grab'é si y nos kier menciona es cu nos tin un notaris presente, dus cu e ta bay full eerlijk. Nos no ta bay live door cu nos tin experiencia cu nos mes saca diferente ganadornan y tin bochi weganan cu no ta bon y esey ta Bo tin tranca un control'é. tiki transmision, dus p'esey nos ta kies pa grab'é hunto cu notaris y despues nos ta post. E ganadornan mester ta presente? E ganadornan no mester ta presente, pero claro si e dia di entrega nan lo mester ta presente e ora Claro, esei. logicamente. Anto e 5000 cu si e persona cu gan'el ta shop unda ke ke, kiko ke ke? Na Kooiman? Correcto, kiko cu e ke. Ke men si ta mueble, si ta whatever cu e mester, e sa con e ta us'e. E puse den solo shot, e puse den party, pero 5000 e tin. 5000 e tin. Wow! Esaki ta fabuloso. Y e renchi di diamond tambe enan mi ta imagina ke lo ta un preciosidad. Si, e ta riba nos Facebook page, riba nos website. E ta un bunita renchi tanzanite. Dus e ta un tiki blauw cu e diamante na banda. Dus manera Xiomara menciona, cualkier premio bo gana mi ta kere bo lo ta hopi Tur ta feliz. bon. Si. Y esaki si bo ta bai haci un proposal, net su cos bo bis'e e check si bo a gan'e, esaki ta ma cumpri. Pero atrobe ainda nos tin chance di participá, korekto? Sí, te dia 29 di januari nos a haya remarke di nos miembronan ku karchi a kaba na sierto partnersnan. Mi kier a menshoná ku esei ta partnersnan partisipante, e partnersnan chikito i esei ta partners ku a haya un set di karchi limitá. Pero tur nos otro partners sí tin karchi ainda, dus bo tin chèns pa bai bishitá nan ku ta un Kooiman, ku ta un Apex, ku ta DAB nu, DA, DAB nu, Pearl Vision, Top on Toys, Cas di Max, Diamonds International, KFC, en ya. Tur di eseinan tin karchi ainda? Tin karchi ainda. Ke men bo tin chèns i atrobe si bo tin kualkier preokupashon, bo tin kualkier pregunta, bo no sa, bo falta piedra, nan por bini ora djasabra i djadomingo ta nan oportunidat i ku boso ta yuda nan tambe, no? Si por si akaso nan tin un duda ku si e ta bon hinká den otro, si nan a arm'é kompleto, nan por pidi boso nan. Boso ta bai te nan, no? Nos ta einan i nos mes tin sèt di piedranan èkstra ku por ta nos ta wak ku bo falta Bo ta esei, nos yuda ta nan. yuda, si. Wao, boso ta hopi lif di boso banda. Si, nos ta I ban saka famaos. patret ku e outo. Ami ta saka Bosch patret. Joy, Joy, mi sa bo no por participá, pero bo ta para pa nibi por si acaso. Esei ta yuda mi gana e premio, no? Pone man pa suerte, anto di biaha, saca selfie, anto participá pa gana dos pot den masa. Por wak e auto paden of pafó so, Joy? Awor aki pafó so. Pafó so. Pafó so. Maloke. Sí, pero Seca nos, nos tin mas reis, anto yo reci por sinta den dje ta wak pa tin, dus bo ta bon bini. Bo bai na Toyota pa bo sinti e sensacion ora bo drenta den dje, pa ora bo gané ya bo sa kiko e sensacion aki ta cabo. Asina mes. Y check di bia, pasobra si bo gané por ta e casa mester un, e yu mester un, pasa di bia seca Joy, Joy ta yuda bo na Toyota Tin tambe. diferente size di SUV tambe, dus. Kla bo ta. Pa fin chikitu bai ta esun di mas grandi. Danki na bosonan. Danki Koeman tambe pa awe renforsá tres ladiesnan akinan, e damanan poderoso a bin awe i ku premionan poderoso. Abo mester djis partisipá i bawá kiko tur bo ta pèrdè ora bo no ta miembro ku bo no tin bo Fun Miles. So bai buska bo Fun Miles pa kaba ainda bo por hunga. Hopi danki na bosonan pa bini awe. Danki, bon weekend. Thank you. Pa ora aki nos ta bay pa bon conseho aki rato. Nos tin mucho mas pa bo. Awe ta djabièrnè carnavalesco. Aki rato nos ta bay. Ey bro, bo no sa kiko mi kaba di soña. Ey increibel, den mi mesun kas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na caminda. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Esaki ta nos mainta pa nos un placer ta hunto cu bo y manera cu bo nos ta bisa bo awe nos ta den un ambiente completo hunto cu Azucar. Por cierto, mas aki rato nos ta conversa cu nan pa nos por tene un poco na unda nan ta bay ta e fin di siman aki pasobra nan ta masha masha gusta y den e pueblo. Pa nos ta un placer di tin nos amigo Junior cu ta bay interpreta e cancion Wrong Again cu bosonan Azucar. She say she only lover, she only friend. Me make a wish, my friend. I sleep in a hana tree, wake up and I make a call. So everything complete and now it's sour now. But I know wrong again, la. Tell me what I do wrong again. People calling me name la. They say they get hard again. The bush I got it, got a buzz it, put in a foot in a pocket. I see she want it, I see she keep complaining. Put your back into it, and now when I shine, I see you now with another girl. What I do wrong again, la? Tell me what I do wrong again. People calling me name a lot. They say it hard again. I buy she chocolate, I buy she rose. I put she on one neck, she back and I pick the clothes. I say I never leave her, for me she hard. As long she find a man, she telling me she done wanna do wrong again, la. Tell me wanna do wrong again. People calling me name, la. They saying it hard again. The bush I got it, got a buzz it, put it up, put in a bucket. I see she want it, I see she keep complaining. Put your back into it, and now when I shine, I see you now when I none again. Wanna do wrong again, la. Tell me wanna do wrong again. People calling me name, la. They singing it say we on, we on. I feel it with you, can make it. I don't know, I get all For something I keep the beating. She say she only lover, she only friend. We make a wish, I get we pen. I sleep on a hana tree, wake up and I make a phone. So everything complete and now we saw it all. When I know wrong, I get lost. To me, when I know wrong, I get. People calling me name a lot. They sing it hard, I get. People sugar it, he got a button, putting her foot in a bucket. I see she want it, she keep complaining. She back and do it, and I wanna shine. I see you now with another girl, what I do wrong I get lost. Tell me what I do wrong I get. People calling me name a lot. They singing it hard I get. I buy she chocolate, I buy she rose. I put she on when she back and I pick the clothes. I say I never leave her, want me she hot. As long she find a man, she telling me she don't know what I do wrong I get lost. Tell me what I do wrong I get. People calling me name a lot. They say hard I get. People shotgun it, and I was it, putting her foot in a bucket. I see she want it, I see she keep complaining. Put your back into it, and now when I shine, I see you now when I na girl, when I do wrong I get lost. Tell me when I do wrong I get. People calling me name a lot. They saying it hard I get. What I do wrong I get lost. Tell me what I do wrong I get. People calling me name a lot. They saying it hard I get. Sound. Hopi bon, hopi bon, tremendo, tremendo. Bachi. Ah, sona bon. Hopi bon. Ah, you jump. Si, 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 si. Hopi, hopi, great. Jump in the studio. Si, nos ta haciendo un go round di studio. Hopi bon. Por cierto, na Sabaneta tambe ta preparando. Despues hopi tempo tin actividad di jump, jump up. Esta awor tempo di jump up. Cancion cu toch ta hiba bo back tempo di jump up. Y Sabaneta tambe ta preparando pa tin un tremendo jump up riba caya. Hopi, hopi, great. No siguiente cancion cu nos ta bay interpreta pa bo ta Chok Chok. Sigur, sigur, ta un di cancion clasico, tempo nan ya cos ta diferente. Hoy en dia tin pre-final, despues pasa cu candidato y participante pa bin. Pero tempo nan ya ta un solo festival. Cos ta cuminsa 8 or, ta ora caba. Si, anto, si mi mag conta. Sigur? Anochi aki di cancion aki, tempo cu cancion cu sali. Papiabo di aña 86, 7, mas o menos. Tabata tin anochi den Sport Park, anto polis a para 5 or di madruga, a para festival. Ainda tabata falta tres banda, falta cuater banda. Si, Y nan a toca pa su siguiente dia, diadomingo, den Club Boneriano. Correcto, nos ta corda esey, door cu e festival a yega den ora di mainta paso. Mi ta corda tempo cu nan a bay riba Palo Marga, ta nos ta corda cancion di Mighty Talent, cu bisa 5 minutes more. Anto, e 5 minutes more ta a bini improvisa, paso e tin 5 minuut mas pecado. Pero esey ta bo dushi ambiente. Nos ta bay di biaha cu Azucar, cu su tremendo cancion Chok Chok, cu tin su historia. Ban corde. Sigur, sigur. Dando stenga. Oh yeah. Go way back in time. Sugar Soul. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina. lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y ya nos ta back en manera nos a menciona, nos ta den otro fin di siman carnavalesco, no lubida cu nos ta bay ta transmitiendo Telearuba Tey y nos ta transmiti e dos dianan cu ta djasabi y djadomingo di eleccionnan di Reina, que no preocupa bo, no ansha, nos ta bay tey pa asina duna bo tur informacion. Pero den esaki tambe bo sa cu e temporada di carnaval akinan tin hopi abusonan cu ta worde cometi. Un di nan nos a papia un rato pasa cu ta hiba un mucha, un baby etc. Muchanan ku hopi bes bo no tin ni wowo pa nan. Aktividatnan karnavalesko ku no ta pa nan. No solamente bo ta bezig ta pone e mucha den peliger, por ehèmpel di sonido, di bòter, di pelea, pero tambe di predadornan ku hopi bes nos no sa ken ta bani nos. I nan ta wara, nan ta wara pa abo deskuidá e kriatura ei, pa nan hasi mal uso di e momento ei, pa nan abusá di e mucha. Sí, e kone ta pasa den karnaval. I mas ainda, mi ta bai esunnan ku no ta bai i ku ta laga e mucha kisas na hendenan ku no ta adekuado pa wak e mucha tampoko. Òf bo ta bisa pa mas sigur, mi ta laga e bisiña, anto ami ta bai. No, shon. Bo mester sa ku ken bo ta konfia bo yu awe. E komishon awe di abuso seksual, kontra abuso seksual pa mucha, t'ei huntu ku studiante tambe trahadó sosial di Universidat di Aruba, ku nos a bai kombersá un tiki di un proyekto òf un samenwerking ku nan ta bai tini pa netamente temporada di karnaval aki nan shonnan. Mi ta bolbe bisa mayornan por fabor usa e dos plaki tino ku Dios a duna bo i kuida bo yu. E ta un regalo ku hopi mayor kisas na mundu no por bira mayor, abo ta bira mayor, e ta un regalo e ta. No hasi mal uso di e regalo akinan. Felis mainta, danki pa kompañá mi. Bon dia, bon dia Xiomara. Danki pa invitashon. E komishon e temporada aki ta aktivo i bosonan tin un samenwerking ku ku trahadó sosial di Universidat di Aruba, pero mas ainda temporada di karnaval akinan. Sigur ku si. E problematika di abuso seksual di mucha en bèrdat ta algu ku nos no por keda sin menshoná pasobra ku tin hopi kasonan den pasado tambe ku a pasa na unda ya lamentablemente muchanan a wòrdu haña den trailer etcetera pero nos no ke bai ripití storianan asina ei. P'esei e Commissie Seksueel Misbruik Minderjarige nos a kai nos a wòrdu instituí na dos mil diesnuebe i nos ta duna konseho na Minister President den e kaso aki i nos kier pone ora extra atenshon pa en bèrdat e abuso ku ta susedé ku muchanan i vooral ku e parti di abuso seksual di mucha. Mirando ku bijvoorbeeld ora bo kuminsá bebe hopi hendenan no ta paga tino, bo ta bira mas lòs por ehèmpel i kosnan por susedé i semper ta mihó pa prevení ku lamentá. Esei ta un punto hopi importante ku nos kier focus riba djele. I lagamentu di yu unda ku ta tambe, pa ken ku ta. Sigur ku si. Abo kier bai karnaval. Bo ta bisa si, mi no ta bai, pasobra ya, e kuerpo polisial a zundra mi, nan a bisa mi no bai ke mucha. Pero no ta sistema di lag'é ku ken ku ta tampoko. Korekto. Bo mester wak hopi bon, ku un hende di konfiansa, pero tambe un hende ku bo pone ta, bo sa ku e lo tin e responsabilidat ku ta nesesario tambe pa keda ku muchanan. Si kalke kos pasa i klaramente tambe ku ku bo pone tin un lugá adekuá tambe pa tin e muchanan pa kuida nan miéntras ku abo por gosa di e momento ei pero sin tuma riesgo pa bo mes yu. Pero ta importante pa nos. ta konsiente ku maldat ta tur kaminda. I kier òf no tin hendenan ku mente putrí, sho no? Esei mi ta yama nan. Ku ta warda pa abo deskuidá bo yu pa nan hasi malu kuné. Anto p'esei awe mi ta hasi un súplika, si bo no por, bo no tin hende pa wap'é, please keda kas ku bo yu. Tin mas karnaval, tin mas dia, tin mas aña. Bo yu ta un rato e ta chikito e ta bira grandi. Probechá di e momento pa bo kuid'é, dun'é amor i kariño. Pa lokual bo ta trata boso proyekto e samenwerking akinan komo studiante tambe na Universidat di Aruba komo trahadó sosial. Kiko esaki ta enserá? Dus básikamente nos ta eigenlijk studiante di terser aña na Universidat di Aruba, nos ta studiando komo trahadó sosial i nos nos énfasis ta eigenlijk pa bin ku ideanan, advokashonnan inovativo pa asina kambia e mentalidat di e komunidat i pone e muchanan eigenlijk primordial, no? Esei ta lokual nos ke traha huntu ku nan. Kon boso hasi esaki? Kiko ta e plan, e akshon ku boso nan ta bai tin? Dus nos ta bezig aktualmente ku un research, pero tambe nos ta bai hasi lokual ta un advocacy, trese un kampaña durante karnaval pa asina konsientisá e mamanan, e tatanan di nan responsabilidat ku nan yu. Kon boso hasi esaki? Boso Manera boso por a wak tempran, Liliana ta tatei di Cuerpo Policial hasta zundra. Nta zundra bo bo nta ken pa bisa mi kon pa mi lanta mi yu. Kon bo sti logra esaki? Well, mi sa tampoco zundra nos bai haga asi. Pero sigur no, nos tin cu bai haci video, nos tin cu flyer, nos ta bai na diferente camindanan manera ki nan mes ta e prome paso pa locual ta concientisacion. E ta hopi importante tambe pa mayornan ta consciente cu, manera mi a cay menciona, e factor di laga bo yu una cu ta. Nos ta wak e hopi. Anto despues ta bin resulta mal, mi ta bisa mal noticia cu e mucha ta bin señala cu el a wòrdu abusá. Esaki tambe ta uno cu bosonan lo pak aan e punto einan, no? Sigur, mi ta kere anos como comité lo eigenlijk encurasha e mayornan pa busca un caminda, manera a ser menciona, un caminda sigur cu e persona por para responsabel y e ta un lugar safe. Dus nos por pensa riba un crèche, cu tin hopi crèchenan ta duna e servicio. Aha, pero registra y cu ta bon. Pasobra nos sa cu den pasado nan tambe a tuma lugar cosnan cu nos no ke scucha. No, corecto. Esey ta primordial, no? Nos ta duna tambe e hendenan corecto pa asina tuma e cargo, no? E idea no ta pa, e idea eigenlijk ta encera pa e muchanan no bay carnaval pasobra tin hopi consecuencia su tras. Dus, ya. Ki tempo bo ta bo ta ta kla ku e parti di research i proyekto aki nan? Awor nos ta bai kuminsá, pero esei ta eigenlijk mas tantu enserá di nan, dus nan ta guia nos. Sí. E komienso mes awor aki nos a nos a bezig ku e Facebook page, spesial nos a kuminsá awor aki na den temporada di karnaval pa duna mas tantu konsientisashon i mas informashon na públiko di kiko ta e por ta un idea pa resolvé althans e e e opvang, kiko por hasi, kiko ta e konsekuensia tambe, por ehèmpel, di e sonidonan duru pa bo yu a largo término, por ehèmpel si bo ta bira sorda etsetera, kosnan ku bo no kier i esei ta kon e físiko, esei si bo por yuda. Uso di e earplugs tambe nos ta duna soport na e instansianan ku tambe ta hasi esei, dus ta ku ta duna tur e, ban pone e paketenan chikitu pa bo usa tambe etsetera. Lokual nos a yuda den pasado ta ku por ehèmpel ku un hende ta haña un di e Sakunan pa e earplugs, anto ora bo pasa bai nan ta tira e, eseinan ta kos mi ta kere ku no ta no mester por. Dus tur e puntonan ei nos ta bai duna voorbeeld di nan i ku e research ku e social work and development ta hasiendo awor aki tambe nos ta bai kumulá tur e informashon ei tambe i posiblemente hasi un voorstel di pa lei tambe pa gobierno pa durante temporada di carnaval. Esey ta algun puntonan cu nos ta wak den futuro y tambe nos tin pensa, nos tin algun otro proyecto, algun otro recomendacion cu nos ta haci tambe na gobierno y nos ta en espera e ora di un green light pa por cuminsa cu esey tambe. Mi ke gradici bosonan y di berdad pabien cu boso na iniciativa paso mi sa cu hopi ta bay por ta bisa Xiomara no por paso ami ta disdi una mi ta hiba mi yu ke mi ta haci cune ta berdad pero mi ta kere ta ora pa den nos ley nos bay ancra un ley cu ta proteha nos muchanan durante e periodo di carnaval ami ta kere ta ora paso bo ta zundra polis bo ta zundra tur hende cu bin bisa bo Wetele Kruis no bo no mester trece baby bo no mester trece mucha Pero una vez cu e ley aki worde ancra den nos constitucion di ley, cos ta cambia sho no. Y te nan mi ta kere nos tin cu bay. Danki na bosonan pa pensa riba e idea ey y bay den e caminda pasobra ami ta ta pensa e meun. Hopi danki y succes. Ku e proyekto bunita aki. Masha danki pa e oportunidat. Tambe mi kier enkurashá e komunidat ku ta bezig, òf ya, televidentenan ku ta bezig ta wak nos, bai riba Facebook, like nos page, unda nos ta bai konsientisá, nos ta bai informá di kada paso. E Facebook page ta yama No Fayami, Kuidami. Dus, nos ta dunando nos stap, pero nos mester tambe di e komunidat pa support nos i asina logra e kambio ku nos ta deseá. Sigur ku si. Hopi danki. Di parti di Telearuba nos mainta, boso ta konta ku nos apoyo pa esaki. Masha masha danki. Hopi danki. Hendenan ku ta traha pa marka un diferensia. I ei ta e kaminda ku nos tin ku bai. Pone leinan eksistente. Nos e mayornan ku e tende nos ta hala nan orea tambe. Pasobra awendia shona mi ta bolbe menshoná, e muchanan aki ta esunnan ku tin bai kuida nos mañan. I si nan mes no ta haya amor i kariño, nan ta wòrdu kuidá, nan ta wòrdu neglishá, ta ki bo ta spera di nan mañan? Ban ta serio shona. Aki rato nos ta bèk den Nos Mainta. Ey bro, bo no sa kiko mi a kaba di soña. Ey increíbel, den mi mesun kas nan ta bin horta mi corona. Bo ruman ta na caminda. Y asina ki nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Xiomara? Danki Ivan, danki na Azucar, mi ke gradisi nan. Danki guys, bosonan ta awesome mane semper. Y corda cu nos ta transmiti eleccionnan di Reina djasabra y djadomingo aki nan mes na bo canal preferi Telearuba. Sigur sigur. Azucar ta awe nochi na Djispi. Eso. Awe nochi Djispi tin ambiente, Azucar lo tey, pero nan tin nan ta habri oportunidad tambe pa prome cu parada grandi e dianan final parada grandi e djabierna prome cu parada nan ta habri pa cualkier toca. E number di telefon lo sali djis aki rato ora cu nan ta tocando. Cu esaki danki Azucar! Feeling good! Feeling nice! Casper den cas. Usha. Melo, melody, melo, melody, melo, melody. Melo, melody, melo, melody, melo, melody. Baseline, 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 baseline. Baseline, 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 baseline. Give me the bra. I'm feeling good. I'm feeling nice. Oh, I'm feeling good. I'm feeling nice. Long time the people waiting to come and party and join the jam, and join the jam. And I will say long time the people waiting to come together and have a good time and jump in the line. So they ask me, oh, how you feeling? Man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice. Oh, how you feeling? Man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice. Ayo! I'm feeling good. I'm feeling nice. Oh, I'm feeling good. I'm feeling nice. Long time the people waiting to come and party and join in the jam, and join in the jam. And I was a long time the people waiting to come together and have a good And I feel